Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया हॉलैंड का जलसा सालाना शुरू हो रहा है. Bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye Cemaati Hollanda'nın Celsa Salanası başlamaktadır. Yüce Allah-u Teala bana bir defa daha burada bana nasip etti. Bu celsaya katılmak bana nasip oldu. Bu celsa programa göre gelecek hafta olmalıydı. Fakat beni programımı görerek ben de katılayım diye Hollanda cemaati bir hafta önce bir program hazırladı ve bunu düzenledi. Ve kısa bir zamanda bunu hazırladılar. Bu programı şüphe yok ki Hollanda küçük bir ülkedir. Ve buradaki cemaat dahi küçüktür ve hemen bilgi verilebilir herkese. Ancak yine de bu programda değişikliği siz kabul ettiniz gönül rızasıyla ve kolay bir şekilde onu kabul ettiniz. Yer problemi vardı. Burası dardır ve kiralık yer bu günlerde bulunmuyordu. Fakat yine de güzel düzenleme yapıldı. Ancak bazı fiili zorluklar ve meseleler mutlaka söz konusu olmuş olacak yahut olabilir daha sonra. Bunlarda az bir eziyetten geçmeniz gerekebilir. Eğer de böyle bir durum olursa bu zorluklara katlanmayı gözünüze alın. Umarım Allah-u Teala'nın lütfuyla çalışan görevliler her bakımdan size rahat vermeye çalışırlar ellerinden geldiğince. Ve şimdi dünyada ister küçük cemaatler olsun ister büyük cemaatler olsun Allah-u Teala'nın lütfuyla celsa salana ve büyük içtimaların bütün düzenlemelerini kontrol etmek için her yerde aslında hiç kendi menfaatlerini düşünmeyen insanlar vardır. Onlar sevinçli olarak, gönüllü olarak her bakımdan müstahit olurlar hizmet etmek için misafirlere ve
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleri olurlarsa ve kendisinin yürürlüğe koyduğu nizamının çağırması neticesinde gelen misafirler olursa onlara hizmet etmek özellikle çok menfaatlerini gözetlemeden yaparlar bizim çalışanlar. Allah-u Teala bütün çalışanlara, görevlilere gelecekte dahi ve daima ebedi olarak bu menfaatlerini gözetlemeden hizmet etmeyi kendilerine nasip etsin ve en güzel bir şekilde mükafatlandırsın. Eğer bir yerde bir eksiklik olursa Allah-u Teala affetsin ve misafirlere ve o celsaya katılanların dahi onların dahi görevi vardır. Zaafları göreceklerine celsaya katılmanın asıl gayesi ve celsanın asıl hedefini gözlerinin önünde bulundursunlar. Onu da Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizzat beyan etmiştir ve bu hedef biyetin ne kastediliyorsa aynısı celsadan da kastediliyor. Biyetten sonra dünya işlerine karışarak insan genellikle kendi asıl hedefini unutmuş olur. Onun için Allah-u Teala sık sık nasihat etmeyi gerekli görmüştür. Ki bunun neticesinde kalbinde iman olan herkes istifade eder. Yüce Allah der ki فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ Şüphesiz nasihat müminlere fayda verir. Onun için bu celsa dahi nasihat etmek, hatırlatmak için düzenlenir. Yahut bu dünyada her yerde bu celsalar düzenlenirler. Gayesi şudur ki bu zamanın imamının biyetine girdikten sonra verdiğiniz biyet sözleşmenizi gözlerinizin önünde bulundurun. Eğer dünya meşgalelerinden dolayı bazı zaaflar söz konusu ise yeniden nasihatleri dinleyerek bilgisel ve terbiyesel vaazları ve konuşmaları dinleyerek yine dini durumlarınıza dikkat ediniz. Birlikte olarak oturarak birbirlerinizin hayrını cezbetmeye çalışınız ve kötülükleri yok ediniz. Daima unutmayasınız. Celsa esnasında kişisel konuşmalarınıza dikkatiniz olmasın. Aksine bütün program ne kadar varsa onları dinlemek esnasında dahi ve onlardan sonra dahi zamanınız dualar ve zikri ilahi ile geçmelidir. Onu öyle geçirmeye çalışmalısınız. Şunu düşünerek katılmalısınız ki biz bu manevi ruhani çevrede 2-3 gün geçirerek biyet sözleşmemizi yenilemekteyiz. Ki bizim imanımız kuvvetlensin ve daha da kuvvet bulsun. Takvada ilerleyelim. Ve bu gayeyi elde etmek için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gayesini daima gözlerinin önünde bulundurunuz. Mesih Maud Aleyhisselam der ki bu cemaate biyet silsileme katılanların hepsi bilmelidirler ki biyet etmenin gayesi şudur ki dünyanın sevgisi soğusun ve Mevlamız ve Resulü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi kalbimizde üstün çıksın ve öyle inkita durumu nasip olsun ki yolculuğu zor gelmesin insan. Onun için hepimizin bilmemiz lazım. Bu celsa hepimizin bu yüce mertebe ulaşmanın bir yolu olmalı. Bir vasıtası olmalı. Dinimizi dünyadan daha üstün tutmak
düşüncesini daha da parlatmalıyız. Allah ve onun Resulünün sevgisi bütün diğer sevgilerden üstün çıkabilir. Ancak Allah-u Teala'nın ve Resulünün bizden ne istediğini bilmeliyiz. Ancak o zaman bu sevgi üstün çıkabilir. Yalnız bu kadar kafi değil ki biz bilelim ve Allah ve Resulü bizden ne istiyor onu bilelim. Aksine bunları bildikten sonra, öğrendikten sonra onlara göre amel etmemiz gerekir. Ve onu elde etmek için çaba sarf etmemiz lazım. Müstakil bir şekilde tam olarak çaba sarf etmemiz lazım ve bu sözlere göre davranırsak o zaman insanın son yolculuğu mekruh kendisine görünmeyecek. O zaman öyle bir durum söz konusu olacak. Bir gün mutlaka her insan bu dünyadan göç edecek. Şanslı olacaklardır aramızdan ki Allah-u Teala'nın rızası ve onun sevgisi ile bu dünyadan gitsinler ve Allah-u Teala'nın huzurunda hazır olacaklar. Onun için bu sözü daima her birimiz gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki hayıra göre amel edelim ve kötülükten uzak duralım. Fakat bunu da kesin ben Allah-u Teala huzuruna gideceğim onu kesin biliyorsa ancak o zaman kendisine nasip olabilir. Allah-u Teala'nın huzurunda mutlaka sorulacağım. Amellerim konusunda Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki ya eyyühellezine amenuttakullaha vel tanzur nefsum ma kaddemet legad vettakullah innallaha habirun bima ta'malun. Ey insanlar, ey inananlar, Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin ve her nefis şunu gözlerinizi önünde bulundurmalı ki yarın için ne göndermiştir ileri. Allah-u takvasını benimseyiniz. Allah-u Teala bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Kısacası Yüce Allah burada apaçık beyan etmiştir. Sizin imanınız Allah-u Teala'nın olursanız ancak o zaman kamil olacak. Onun takvasını benimserseniz ancak o zaman sizin imanınız tam olacak. Ve bu takva size ne zaman nasip olacak? Gelecek için ne göndermiştir ona bakması lazım. Gelecek ve ebedi hayat için ne çaba sarf etmiştir ona bakması gerekir. Bu dünya için insan çaba sarf eder. İş arar. Çaba sarf eder ticaretler için. Malikaneyi elde etmek için çaba sarf eder. Çocuklarına dünyadaki tahsil için çok çaba sarf eder. Birçok dünya işleri için çabalar sarf edilmekte olur. Bu dünya işleri için Allah-u Teala'nın zatına inanan birisi kesinlikle bu çabayla bir dereceye kadar tabi dua dahi eder. Yahut diğerlere dua etmelerini ricada bulunur. Bana her gün sayısızca dünyadaki işler için bana mektuplar gönderilir. Öyleleri dahi vardır ki kendileri dünya işlerine batarlar. Namazları dahi kılmazlar. Eğer kılarlarsa çarçabuk namazı bitirirler. Fakat dua için çok acıklı bir durumda bana mektup yazarlar. Ve o da maddi şeyler için. Her neyse ben bu konuda daha sonra bahsedeceğim. Duaların ne önemidir? Ben şunu beyan ediyordum. İnsan dünya işleri için çok çaba sarf eder. Bir Ahmedi'nin iddiası şudur. Ben bu zamanın imamını kabul ettim. O da bana İslamiyet'in güzel talimatını bana tanıtmıştır. Ancak takvayı elde etmeye çalışmaz.
yüce mertebesini bir Ahmedi'nin nasıl takvası olmalı ise aynı şekilde çaba sarf etmez. Allah-u Teala demez ki öldükten sonra dünyadaki ilerlemeleriniz hakkında sorulacak. Allah-u Teala der ki takvayı benimseyin ve bakınız ki yarın için, gelecek hayat için, sizin ölümünüzden sonra başlayacak olan o da ebedi hayattır. Onun için ne ileri gönderdiniz? Bu dünyanın kazançları, bu dünyadaki bankadaki para, dünyadaki malikaneler, akrabalar ve saire hepsi burada kalacak. Bunlar hakkında Allah-u Teala bir şey sormayacak. Allah-u Teala sorarsa yalnız şunu soracak: ben sana bazı hayırlı ameller yapmayı sana nasip ettim. Sen ne kadar yaptın onları? Ve bizim yaptığımız hayırlı amelleri, Allah-u Teala'nın rızası uğruna yaptığımız hayırlı amelleri, takvadan yana olarak yaptığımız ameller, ne kadar Allah hakkı ve kul hakkı elde vermeye çalıştıysak Allah-u Teala'nın katında bulunacak bunlar. Allah-u Teala der ki bana bu sizin mallarınız bana ulaşmayacak, takva bana ulaşacak. Onun için daima şunu gözlerinizin önünde bulundurun: yaptığınız amel ister Allah'ın hakkı vermek düşüncesiyle olsun, ister kul hakkının vermek düşüncesiyle olsun, hangi amel halise takvadan yana olarak yaparsanız işte aynı amel hakkında Allah-u Teala der ki bakınız ki siz yarın için ne gönderdiniz? Aynı amel Allah-u Teala'nın huzurunda kabul olacak. Her ne Allah-u Teala'nın takvasını gözlerinizin önünde bulundurarak bir kul yaparsa Allah-u Teala'nın huzurunda onun mükafatını bulur. Allah-u Teala'yı hiç kimse aldatamaz. Allah-u Teala her amelimizin niyetinden ve amelinden haberdardır ve o bilir ki bizim amelimiz nedir ve o amel yapmamızın niyeti nedir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki ameller niyetlere bağlıdır. Onun için Allah-u Teala katında bizim hayırlı niyetle yaptığımız ameller kabul edilecek. Allah-u Teala'nın takvasını kalbimizde tutarak yapılmış olan amel Allah katında kabul olacak. Kul hakkını vermek için Allah hakkını vermek için önden ilk sırada namazdır. Allah-u Teala namazı ikame etmemizi bize emretmiştir. Fakat başka yerde namaz kılanları uyarmıştır kuvvetli bir şekilde. Der ki فَوَيْلٌ لِلْمُسَلِّينَ bazı namaz kılanlar için helaket mukadderdir. Onlar namazın hakkını vermezler. Onlar takva olmadan, takvayı benimsemeden namaz kılan insanlardır. Yüce Allah, alimul gayb olan Allah, habir olan Allah, alim olan, bilgili olan Allah, her gizli şeyimizi bilir, her şeyimizi bilir. Niyetleri dahi bilir. Namaz kılmanın durumunu dahi bilir. Öyle namazları yok eder ki takvadan boş olan. Onun için her birimiz korkuyla namazlarımızı eda etmeliyiz. Çünkü namaz bizim hayatımızın gayesidir. Allah-u Teala onu öyle beyan etmiştir ve gaye neyse onu elde etmek için çaba sarf etmemiz lazım. Allah-u Teala der ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ben cinleri ve insanları yalnız ibadet için yarattım. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki namaz ibadetin özüdür. Zikrettiğim gibi
dünya maddi bir insan maddiyatı için ne kadar çaba sarf eder, ne kadar sıkıntılara girer, sağlığını dahi bozar bu uğurda. Kendi maddi malı ve malikanesi elde ettiği mallar zarara girerse insanın kalp sektesi olur. Bazı kimseler iyi netice görmeyince depresyona girerler. Hayatları boyunca hastalanırlar. Yalnız bu dünyanın hayatı için her şey olur. Eğer bakarsak faal bir hayatın en fazla 60-70 sene olur. Ondan sonraki hayat genellikle faal olmaz. Sonra çocukların merhametine kalır insan. Burada da görün. Burada çocuklar dahi sahip çıkmazlar. Diğer yerlere gönderirler. Hafta sonra ve anne babalarına giderler ve çok büyük minnet ettik derler. O zaman kimse bakmaz. Orada hemşirelerin elinde olurlar. Bu yaşa ulaşınca Allah-u Teala zatına inananlar o zaman Allah-u Teala'yı hatırlarlar. O zaman bazı kimseler son hayatını dahi düşünmeye başlarlar. Sonucunun hayırlı olması için dua ederler ve dua ettirirler. Ancak gerçek mümin bu yaşa gelmeden önce, çok uzun zaman önce kendi sonucunun hayırlı olmasını ister. Ve hayatının temel gayesini elde etmek için çaba sarf eder. İbadetin hakkını verir. Dünyanın meşgaleleri, dünyanın çekicilikleri onu ibadetten gafil kılan olmasınlar. Namazdan gafil kılmasınlar. Bu da Allah-u Teala'nın Ahmedi evlerinlere bir lütfudur Yüce Allah'ın. Genellikle karı koca arasından birisi eğer ibadetin hakkını vermeyen birisi ise öteki onu dikkatini çeken olur. Birçok insan mülakat esnasında benimle görüştükleri zaman ve mektuplarda da bana yazarlar, benim karım için, benim kocam için dua edin. O namaz kılmıyor, dikkat etmiyor. Bu dikkat etsin. Genellikle kadınlar çok bana yazarlar ve söylerler. Bu sevindiricidir ki kadınların dikkati fazladır namazlara ve umulur ki onların bu dikkati neticesinde çocuklar dahi dikkat edecekler ve güzel terbiye görecekler. Orada bu aynı şekilde üzüntü vericidir. Erkek evin koruyucusudur. O namazlarda tembeldir. Evin koruyucusunun bir örnek olması lazım. Gereklidir ev ahalisi için. Eğer o bu gayeyi elde etmeye çalışmıyorsa, hayatının gayesini elde etmeye çalışmıyorsa çocuklara ne örnek alacaklar ve bu genellikle olur. Küçük gençler yetişkin çağa gelince eğer baba namaz kılmıyorsa derler ki biz niye kılalım? Annesinin dikkat ettirmesine rağmen namaz ibadetin özüdür. Onun hakkını vermenin yolu şu olmalıydı ki eğer cami uzak ise evden o zaman evde cemaat ile namaz kılınsın ki namazın bereketleriyle evler dolsun ve Allah-u Teala'nın lütufları yağsın evler üzerine. Erkeklerin özellikle namazı ikame etmeleri emredilmiştir ve namazı ikame etmek şudur ki büyük bir zorluk olmadan namazlar cemaat ile eda edilsin. Onun için burada celsa günlerinde 3 gün vardır. Burada bizim manevi bilgi için
ilerleme için programlar düzenlenir. Burada insanlar teheccüd eda ederler ve farz namazları dahi cemaat ile kılarlar. Bunu hayatınızın müstakil bir parçası haline getirmeye çalışın. Ancak o zaman takvanın en önemli yönüne bağlı olursunuz. O zaman celsanın düzenlemenin gayesini elde edenler olursunuz. Celsayı düzenlerken Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam takvayı ilerletmemize dikkat etmek için ve çaba sarf etmek için ve etmeyi önemli beyan etmiştir. Şöyle der celsa hakkında: kalp ahirete tamamen eğilmiş olsun. Kalpler. Celsaya katılanlarda Allah-u Teala'nın korkusu söz konusu olsun. Zühd, takva, Allah korkusu ve yumuşak kalplilik ve birbirlerini sevmekle birbirleri için örnek olsunlar. Ve inkisar ve tevazu ve doğruluk onlarda bulunsun. Ve din işleri için çaba sarf etsinler. Onun için ilk söz şunu beyan etmiştir: ahirete yönelin. Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği gibi yarın için ne yaptınız? Bu dünyayı çaba sarf etmek için ahiret daha önemlidir. Ve bu durum ancak takva olunca söz konusu olur. Takva olursa Allah-u Teala korkusu dahi söz konusu olacak. Kul hakkı verilirse orada Allah-u Teala'nın hakkı dahi beyan eda edilecek. Ve onun için gerekli kılmıştır ki kul hakkı eda etmek için birbirinizi sevin ve kardeşliği yaratın kalplerinizde. Yalnız o değil, toplumda dahi güzel bir etkisi bulunsun. Sizin aciz ve hayır ve diğer insanlara bakmak öyle olsun ki dünya desin ki bu Ahmedidirler. Dünyanın diğer insanlarından ayrıdırlar bunlar. Kul hakkı ve Allah hakkı eda etmek için eğer birisi örnek görmek istiyorsa bu Ahmedilerde görmeli. Sonra dedi ki din işleri için çaba sarf edin. Din işlerinde İslamiyet'i yaymak için para vermek, camileri hazırlamak, tebliğ ve plan hazırlamak tebliğ için ve her Ahmedi'nin kendi zamanını vermesi bu gaye için dahi vardır. Onun için celsaya girince biz değişik konularda konuşmalar dinliyoruz. Burada konuşmalar yapılır. Bunları duyarak, dinleyerek dikkatimizi burada oturarak bu gayelere dikkatimizi çekilir. Bu da bizim hayatımızın bir parçası olmalı ebedi olarak. Onun için Ahmediler ibadetlerinin seviyesini de yüceltmeli ve Allah-u Teala'nın hakkını da vermeli. Aynı şekilde kulların hakkını dahi vermeli. Toplumun hakkını dahi vermeye çalışmalı. Eğer kendi aranızda bazı kırgınlıklar varsa celsanın bereketleriyle onu da yok etsin. Sanki bu celsaya katılmanın gayesi ancak her çeşit kötülükleri yok etmek için çaba sarf etsin ve söz versin. Ancak o zaman bu gayeye ulaşabilir. Bu celsada Allah-u Teala'nın bu dünyada Allah-u Teala'nın varlığını dahi inkar eden insanlar çoktur. Ve her şey onlar için maddiyattır ve dünyadır. Ve onu elde etmek için her çeşit çaba sarf ederler. Bu toplumda kalarak dine bağlı olmak ve din için çaba sarf etmeye hazır olmak
takvadan yana olmaya çalışmak büyük bir iştir. Onun için mümin için pek önemli olduğu beyan edilmiştir. Birçok insanı görürüz. Buraya gelince buradaki eğlencelere dalarlar. Çoğunun ameli şeytani amellerdir. Buradaki insanların işlerinin çoğu şeytani işlerdir. Yeni gelenler için bir çekici olur. Onlar zannederler ki yeni gelenler yahut bir komplekste bulunanlar, aşağılık kompleksine tutulmuş olanlar derler ki belki bunların arkasında yürüyerek ilerleyebileceğiz. Dünyayı arka planda tutalım ve maddiyatı üst plana çıkaralım derler. Halbuki bu ilerleme değil, bu bir helakettir. Allah-u Teala der ki fattakullaha ya ulil albabe la'allakum tuflihun. Ey akıllı insanlar, Allah-u Teala'nın takvasını benimseyin ki felaha kavuşabilirsiniz. Şimdi burada başarı, Allah-u Teala insanlara takvayı benimseyenleri başarılı olduklarını beyan etmiştir. Akıllı da aynı insanlardır. Onlar gelip geçici istekleri, her şeyi zannetmiyorlar. Dünyanın maddi istekleri bir şey saymadılar. Ve bunu neticesinde bütün hayatını mahvetmediler. Öyle insanlar akıllıdırlar ki dinlerini dünyadan üstün tutanlar akıllıdırlar. Onlar bu dünyanın hayatını her şeyi sayanlar var ya, onlar ebedi hayatı mahvettiler. Her kim ebedi hayatı mahvederse ona akıllı denemez. Akıllı küçük şeyi büyük şey için feda edene denir. Onun için dünyayı feda etmek din için bu akıllı olmakta budur. Onun için gerçek bir mümini bunu hayatının gerçek hedefi haline getirmeli ve bu hedef nasıl elde edilebilir? Yüce Allah der ki وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Bu kitap yani Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki biz onu indirdik. Bereket doludur, bereketlidir. Onun için buna uyun ve takvayı benimseyin ki merhamet edilesiniz. Onun için eğer biz Allah-u Teala'nın lütuflarına nail olacak isek Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına tabi olmalıyız. Allah-u Teala onu bize telkin etmiştir ve buna tabi olmak takvanın yollarını belirtir. Ve Allah-u Teala bunun neticesinde daima merhamet edecek. Bu merhamet bitmez, sona ermez. Allah-u Teala merhamet etme devam edecek. Burada mübarekan yazılıdır. Baraka demek budur ki her hayırlı şey Allah-u Teala tarafından nasip olan, her an ve her lamaha daha da çoğalan şey demektir. Bu Allah-u Teala'nın merhametidir ki eğer onun rızasını elde etmek için insan bir hayır yaparsa onun Rahman oluşudur. Allah-u Teala der ki ben onu 10 kat çıkarırım, 700 kata çıkartırım ve burada da iş bitmez. Ve dedi ki daha da çoğaltabilirim ve bazı durumlarda çoğaltırım. Onun için takvadan yana olan bakın ne güzel meyveleri yemektedir. Sonra bir amelin kat kat mislini yemektedir. Sınırsız olarak meyvelerini yemektedir. Onun için her birimizin çaba sarf etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına tabi olalım. Ancak o zaman gerçek takvadan yana olanlar oluruz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam takvayı açıklarken bir yerde şöyle buyurmuştur. İnsanın
bütün manevi güzelliği takvanın en ince yolları üzerinde yürümektir. Takvanın en ince yolları manevi güzelliğinin derin izleri ve güzel izleridir. Ve apaçıktır ki Allah-u Teala'nın emanetleri ve verdiğimiz iman sözlerini ne riayet etmek ve Allah-u Teala bize ne kadar kuvvet verdiyse zahirde gözler, kulak ve eller ve ayaklar ve diğer uzuvlar ve kalp ve diğer güzel ahlaklar vardır. Elimizden geldiğince bunları tam yerinde kullanmak ve caiz olmayan yerlerden bunları uzak tutmak budur. Allah-u Teala'nın hakkını vermemiz. Allah-u Teala bazı emanetler vermiştir. Allah-u Teala'ya verdiğimiz sözleri daima tamamlamaya çalışmalıyız. Her bakımdan onları hidayet etmeliyiz. Eller varsa Allah-u Teala'nın emrettiği işler yapsın. Bütün kötü işlerden uzak dursun. Ayaklar varsa Allah-u Teala'nın yapmasını gerektiğimiz işler için ayağını atsın. Mesela Resulullah demiştir ki camiye doğru atılan her adımın sevabı vardır. Dünya işlerini bırakarak namaz kılmak için camiye giden insanın attığı her adım Allah-u Teala'nın hakkını verendir. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın verdiği ne kadar gizli hakkı varsa yeteneği onların hakkını da dahi vermek. Allah uğruna onları kullanmak. Daha sonra şeytanın saldırılarından uzak durmaya çalışmak. Dedi ki onları bilmelisiniz. Şeytan nasıl saldırabilir ve ona mukabil kul hakkını dahi riayet etmelisiniz. Bu Allah'ın haklarıdır. Sonra kul hakkı, kulların haklarını dahi mutlaka riayet etmeliyiz. Ve bu yolla insanın bütün güzelliği buna bağlıdır. Ve Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah takvayı libas olarak isimlendirmiştir. Libas-ı takva Kur'an-ı Kerim'in bir sözüdür. Şuna işarettir ki manevi güzellik ve zinet ancak takva neticesinde insana nasip olur ve takva budur ki insan Allah-u Teala'nın bütün emanetlerini ve kulun dahi bütün emanetlerine verdiği sözlere riayet etsin ve ellerinden geldiğince ona bağlı kalsın. Bütün sorumluluklar Allah ve kul hakkının vermek için ne kadar görevlilik varsa hepsini yerine getirsin. Dünya işlerinde bazı sözler verilir. Sözleşmeler olur. Onlara yerine getirmeliyiz. Kendi işimiz varsa onu insafla eda etmeliyiz. Öğrenciler vardır. Kendi okumanın hakkını versinler. Allah-u Teala'nın hakkı dışında. Her çeşit hakkını vermek takvadır. Sonra başka bir yerde der ki muttaki olmak için gereklidir ki küçük ki büyük günahlardan mesela zina, hırsızlık, kibir, bencillik, cimrilik konusunda kuvvetli olsun. Bütün kötü rezil adetlerden, ahlak vasıflarından uzak dursun. İnsan hırsızlıktan tabii ki çekinir. Sonra cimrilik, kibir, gösteriş, bütün bunları terk etmesi lazım. Sonra küçük ahlak vasıfları vardır. Bunlarından uzak durması gerekir. Yalnız uzak durmakla kalmayıp buna mukabil güzel ahlakta ileri adım atsın. Güzel ahlaklarda ilerleyin. Güzel ahlaklar nedir? İnsanlara inkisar gösterin, sevgi, sempati gösterin. Allah-u Teala'ya tam gerçek vefa göstersin. Hizmet etmenin güzel yollarını arasın. Din içinde çaba sarf etsin. En yüce işleri methedilmeye değer.
bunlardan bir insan muttaki olarak isimlendirilir. Ve her kimlerde bunlar varsa asıl muttakilerde onlar olur. Eğer bir ahlak vasfı bir insanda olursa ona muttaki demeyeceğiz. Birçok ahlak vardır, birçok hayır vardır, birçok ameli salih vardır. Eğer birer, ikişer, üçer varsa tam olarak muttaki denmez kendisine. Muttaki ancak bütün bunların hepsi kendisinde bulunursa ancak o zaman olacak. Düşük şeyler yok edilsin ve yüce ahlak vasıfları benimsensin. Ve her güzel vasıf benimsensin. Ancak böyle birisine muttaki denecek. Kişisel olarak bazı kimsede güzel vasıf olursa ona muttaki denmeyecek. Bütün vasıflar bulunmadıkça. Ve bu insanlar için Allah-u Teala la havfun aleyhim ve lahum yahzanun beyan etmiştir. Ve bundan sonra onların görevlidir ki Allah-u Teala bunlara vekil olur, veli olur. Böyle bir insan asla üzülmez. Allah-u Teala daima onlardan yana olur. وَهُوَ يَتَوَلَّ salihin buyurduğu gibi hadis-i şerifte vardır. Allah-u Teala onların elleri olurlar, gözleri olurlar, o gözlerle görürler. Kulakları olurlar, onlarla onlar dinlerler. Ayakları olurlar ki onlarla yürürler. Başka bir hadiste şöyledir. Her kim benim velime düşman olursa ben ona derim ki gel benimle savaş. Bir yerde dedi ki birisi Allah-u Teala'nın velisine saldırdığı zaman Allah-u Teala ona nasıl bir dişi arslandan onun çocuğu eğer alınmaya çalışırsa o ona nasıl saldırırsa aynı şekilde Allah-u Teala böyle birisine saldırır. Bu takvadır. Bunu elde etmeye çalışmalıyız. Daha önce Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yazısını okudum celsa konusunda. Allah bizim dikkatimizi çekmiştir. Celsaya gelerek din işlerinize de dikkat edin. Daima gözlerimizin önünde olmalı. Daha önce de beyan ettim. Bu din işleri dinin tebliği ve onun için fedakarlıkta bulunmaktır. Aranızdan her birini çoğu öyledir. Pakistan'dan hicret ederek buraya geldiniz. Ki Pakistan'da dininizi yaymak ve tebliğ bir yana dine göre amel etmek dahi nasip olmamıştı. Yani yasak idi. Namaz bir de orada açık olarak kılamıyoruz. Kelime-i şehadet yazmaktan men ediyorlar. Camilerimizin duvarlarından kelime-i şehadet silmek için polis ve görevliler mollaların söylemelerine gelirler. Şimdi büyük şehirlerde dahi, büyük camilere dahi onlar dahi onların gözlerinin önündedir. Din konusunda Ahmedilere sıkıntılar vardır. Onun için aranızdan çoğu buraya geldiniz. Geçen bir müddetten beri Tayland'dan dahi birçok Pakistanlı insan buraya geldiler. Pakistanlı kimseler oradaydı. Orada UN vasıtasıyla onların duruşmaları kabul edildi. Onlar buraya gönderildiler. Buraya gelenlerin çoğu birçok Pakistan'da sıkıntılara maruz bırakılmışlardı. Bazı kimseler çevrelerinden zorluk içindeydiler. Siz nasıl olsa siz buraya geldiniz ve burada hürsünüz, serbestsiniz. Onun için buraya gelince Pakistanlı Ahmediler için çok dua etmeleri lazım ki Allah-u Teala Pakistanlı Ahmedilerin günlerini de değiştirsin ve onlar din hürriyetine kavuşsunlar. İkincisi, büyük sorumluluk Pakistan dışında kalanların Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi din işleri için öne çıksınlar. Hollanda küçük bir ülkedir. Buradaki bir politikacı İslamiyet'in ismini kötüye çıkarmaya çalıştı. Eğer buradaki Ahmediler bir müstakil bir şekilde tebliğ işini genişletseydiler, İslamiyet konusunda olumsuz düşünceleri yok edebilirlerdi. İslamiyet'in güzelliklerini belli etmeye
etmek fırsatı ellerine geçebilirdi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesinin en büyük gayesi dini yaymaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği dini yaymaktır. O da Kur'an olarak bizim elimizde, korunmuş olarak bizim elimizdedir. Bu mesajı bütün dünyaya iletmek görevi bizim görevimizdir. Bu konuda dahi çaba sarf etmeliyiz. Burada siz Allah-u Teala'nın lütfuyla değişik kavimler vardır. Onlarda Ahmediler dahi vardır. Bu kavimler arasında tebliğ yapmak, bunu hızlandırmalıyız. Tebliğ çalışmalarımız Allah-u Teala'nın lütfuyla dünyada nerede cemaatler bunu anladılarsa ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Sultan-ı Nesiri olarak hilafetin eli ayağı olarak tebliğ işini genişlettilerse orada Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin tanımı genişliyorsa orada fıtrat-ı said olanlar dahi cemaate dikkat ediyorlar ve çoklukla ediyorlar. Bazı kimseler derler ki buranın çoğu dine ilgi göstermiyor. Avrupa'da birçok yerde durum böyledir. Demeliyiz ki bütün Hristiyan dünyasında durum böyledir. Ve yalnız bu kadar değil. Müslümanlar dahi sözde Müslümanlardır. Dine ilgi göstermezler. Allah-u Teala'ya inanç yoktur. Eğer Allah-u Teala inanç olsaydı ulemalar ve onlara tabi olanlar asla zulüm etmezlerdi Ahmedilere. Derler ki bunlar dine ilgi göstermezler. Allah-u Teala'nın imanı yoktur Allah-u Teala'nın zatı üzerinde. Onun için bu bizim görevimizdir. Allah-u Teala'nın zatı hakkında imanı yaratalım. Allah-u Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'e uyun ve takvayı benimseyin. Eğer biz gerçekten kendi her amelimizle bu tam ve mükemmel kitaba tabi olursak muttakinin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği tanımın altına girersek bizim için tebliğ yolları açılmış olacak. Dikkat etmemiz lazım. Dikkat edersek Allah-u Teala bu durumu değiştirecek. Onun için tebliğ yollarını aramak için dahi takva şarttır. Takvadan yana olmak her Ahmedi'nin görevidir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girerek biz kendi aramızda pak değişiklik yaratmayı niyetlendik. Onu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Daima onu hatırda bulunmalıyız. Bizim amelimiz, bizim çabalarımız, bizim dualarımız ancak dünyaya doğru yol gösterebilir. Yoksa bugün bu dünyada, bu zamanda, bu çağda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati dışında başka hiçbir cemaat yoktur. Gerçek İslamiyet'i insanlara gösterebilen. Onun için bu celseye gelerek her Ahmedi bu 3 günde mutlaka muhasebe etmelidirler. Ve ayrıca söz vermelidirler. Biz gelecek için Allah-u Teala'nın hakkını tam olarak vermeye çalışacağız. Kardeşlerimizin hakkını vermeye çalışacağız. Ve toplumun hakkını vermeye dahi çalışacağız. Ve bu ülkenin hakkını dahi vermeye çalışacağız. Burada hür yaşamamızı bize nasip ettiler bu ülkeler. Ve bu hak tebliğ ile eda edilebilir ancak. Bu hak İslamiyet'in güzel mesajı iletmekle verilebilir. İslamiyet hakkında yanlış düşünceleri yok etmekle bu hak eda edilebilir. Onun için erkek, kadın, küçük, büyük herkes bu çaba sarf etsinler. O zaman bir inkılap yaşanacak. Dua edin. Allah-u Teala dualar neticesinde mucizeler gösterir. İnsanın yapamadığı işler, genel tebliğ işleri Allah Teala'nın önüne eğilelim. Allah-u Teala o zaman mucizeler gösterir ve o mucizeler onun neticesinde söz konusu olur. Allah-u Teala hepinize bunu nasip etsin. Bu günlerde Allah-u Teala celsaya katılan her
bir insana güç versin ki hayatının o bu günleri zamanını dua ile geçiren olsun. Allah-u Teala hepsine temiz güzel değişiklikler yaratmak nasip etsin. Cuma'dan sonra ben bir kayıp cenazesini eda edeceğim. Bizim eski bir çalışkanımız Nasir Ahmet muhasip idi Sadr Anjuman Ahmediye Pakistan'da. 13 Mayıs 2012 yaşında 74 yaşında vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hastaydı belli bir zamandan beri. Sekhwa Gurdaspur Hindistanlı idi. Miyan İlahi Bakş Sekhwani radıyallahu anhu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarındandı. Miyan Çırağdin 1908 senesinde Hazreti Halife Evar radıyallahu anh eli üzerinde biat ederek Kadiyan'a geldiydi. Sekhwa'dan 1938 senesinde Kadiyan'da doğdu Nasir Bey. İlk tahsilini orada tamamladı. Sonra Pakistan'a geldi ve Talim-ül İslam okulda okudu. Sonra mezun oldu. 1956 senesinde Sadr Anjuman Ahmediye'de çalışmaya başladı. Vasiyet bürosunda sekreter olarak çalıştı. Müdür yardımcısı olarak da 1990 senesinde görevlendirildi. 93'ten 94 Provident Fund ve muhasip görevini üstlenmişti. Uzun zaman Nazım Celsa Salana olarak hizmet etmek nasip oldu kendisine. Birçok güzel vasıflara nasip idi. Namazı aksatmadan kılar. Hastalıkta da ben gördüm camiye mutlaka gelir. Teheccüd eden, dua eden kibar bir insandı. Güler yüzlüydü. Vefalı, misafirperver, misafirleri çok seven, hafızası kuvvetliydi. Mahallenin birçok çocuklarına Kur'an okuttu, ders verdi. Hilafeti çok severdi. Musiydi. Hayatında bütün parayı, çandayı vermişti, vasiyet çandasını. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى